Nie, ale to nie z mojej winy, szanowni państwo. Ola, przesuń się trochę, bo trochę twoje plecy. No i co z tego? To jest najładniejsze. Ale nie z pleców. No nie wiem, co lubisz u tobie, nie wiesz, trudno. Jeśli nie lata wtrącę sobie twoje oczy. W każdym razie dzisiaj się spotkali na takim, to znaczy tak, te debaty w ogóle w zasadzie po prostu mają, moim zdaniem to już tak w ogóle, na celu po prostu, żeby w ogóle jakakolwiek dyskusja się działa, bo decyzje są podejmowane, no dyskusji nie ma, tak, bo z województwem, sprawą Częstochowy czy coś. Tak samo po prostu w przypadku edukacji regionalnej po prostu już pewne decyzje po prostu jakby ja się dowiedziałem na konferencji, która była organizowana w Wojewódzkim Ośrodku Metodycznym, że pewne decyzje zostały podjęte, że po prostu to ma być edukacja województwa śląskiego. Ale w każdym razie zostawmy, czy to coś jest zamknięte, czy nie, ale przede wszystkim ja bym chciał zwrócić na trzy takie rzeczy po prostu jakby uwagę. Bo edukacja regionalna, no przede wszystkim no, po to jest ona chyba moim zdaniem, żeby po prostu łatwiej ludziom było po prostu żyć, łatwiej po prostu zdobyć pracę, zdobyć wykształcenie, po prostu zawód jakiś, no, żeby zdrowsi byli i tak dalej. No po to jest edukacja, żeby po prostu w ogóle, żeby człowiek się po prostu rozwijał. Natomiast jakie są po prostu moim zdaniem główne problemy? Pierwszy problem, czy w naszym województwie wystarczy po prostu edukacja jedna, regionalna, czy nie powinny być przypadkiem od razu dwie? Bo mamy po prostu z jednej strony Małopolska, a z drugiej strony mamy Śląsk. W 1945 w zasadzie została przecięta ta linia po prostu łącząca Wrocław, a więc Dolny Śląsk z Górnym Śląskiem, a z drugiej strony po prostu obecna część Górnego Śląska w województwie śląskim nie obejmuje nawet po prostu Ostrawy, ale gdzie po prostu jest granica, więc no, taki chociażby po prostu nie możemy się w tym momencie w tej edukacji regionalnej ani odwoływać po prostu do Hauptmana, który po prostu w jakimś tam śląskim po prostu pisał tych swoich tkoczy i dostał Nobla, musiał potem to na niemiecki zrobić dokładniej, czy po prostu nie możemy się odwoływać po prostu do Wysockiego, który dwa razy był nominowany po prostu do Nagrody Nobla, a po prostu jest ten bardziej już z dialektu ostrawskiego. Drugi taki element, na który bym chciał zwrócić uwagę, czy po prostu warto natychmiast rzucić po prostu ludziom wszystko, co się da, jak najwięcej tej informacji i skończyć po prostu na nauczaniu tego przedmiotu, tak jak się to obecnie dzieje z religią, że to będzie rela i po prostu będzie to przekleństwo i po co mi to w ogóle jest, to po prostu jeszcze jeden po prostu dodatkowy przedmiot do zaliczenia. To się po prostu, żeby to się nie stało. A z drugiej strony po prostu można to samo po prostu poprowadzić w ten sposób, że to uczniowie uczą się razem po prostu z nauczycielem. Także po prostu niejako po prostu sami współtworzą po prostu to, co jest najważniejsze. Nauczyciel tylko ukierunkowuje, ale w zasadzie po prostu wszyscy się uczą. No, przy poziomie edukacji regionalnej, jak znam po prostu nauczycieli, szereg nauczycieli, nie wszystkich, to po prostu oni po prostu szeregu rzeczy nie wiedzą. Natomiast trzecia rzecz, na którą bym chciał zwrócić uwagę, to jest po prostu zakres, no niestety tu jest, próbuje się ta edukacja regionalna prowadzić w zasadzie nauki społeczne, język polski, historia, czy po prostu jakieś tam inne społeczne. No i zaczynamy tu wpadać po prostu w takie niebezpieczeństwo, że zamiast prawdy, i tutaj sięgamy właśnie do tematu tej rozprawy, tej debaty, że zamiast prawdy, czy możemy dostać pół prawdy, pół prawdy, czy połowa prawdy, czy po prostu no, aż 4 prawdy wynikną w pewnym momencie. Ja bym na sam początek po prostu poprosił tutaj, którego zaprosił szczególnie Józka Porwoła, bo 2 lata temu po prostu jako mniejszość na Śląsku my po prostu rzucili hasło edukacja regionalna do szkół, język śląski do szkół, wtedy po prostu osobiście Gorzeli po prostu występował z hasłem, że to jest rzeczą niemożliwą. Natomiast po prostu na dzisiaj powstała taka sytuacja, że mogą oni próbować to zdominować, ale żeby zepsuć po raz kolejny następną rzecz. Ja bym tu Józka poprosił, żeby on po prostu ze swojej strony przedstawił, jakie oni tam mieli po prostu problemy i w jaki sposób to mniej więcej zrobili i jak oni w ogóle do tego podchodzą. Wiem, że zaczynacie, to jest najtrudniejsze po prostu zazwyczaj. Zacznę od tego, że się w ogóle z tym nie zgodzę coś powiedzieć. No to no, bo to jest całkowicie dumnie tak troszkę bzdury, ale bo edukacja nie jest do ludzi.
edukacja jest przede wszystkim po to, żeby uczyć małe dzieci już od takiego bajka śląskiej swojej tradycji, swojej mowy. Wszystko, co związane ze Śląskiem. I może my we dwóch, znaczy ty nawet pierwszy powiedział, że edukacja regionalna to jest priorytet. No a ja to tak ernę od ciebie. Nie chcę się bawić z tobą w politykę, bo wiesz, ja poszedł swoją drogą w Rybniku, widział tam możliwości do mnie i do możliwości z prezydentem poznać pewnych ludzi w mieście, poparł w innych wyborach. No i oni poszli za mną i tak my doszli, że trzeba zacząć edukację regionalną. A jak to zrobić? Ja muszę przede wszystkim ściągnąć i pogadać, jak już gadać z prezydentem, z całym urzędem. Przede wszystkim to potem muszę gadać z dyrektorami szkół, nauczycielami, poznać co ich boli, poznać czego chcą, poznać najlepszych ludzi wśród tych nauczycieli i dyrektorów, żeby razem z nami szli i prowadzili tę edukację regionalną. No i w końcu wyszło poznać wspaniałego byłego dyrektora technikum górniczego Alezego Simonczyka, Mirka Górki z Urzędu Miasta, potem Łukasza Kochuta, dużo ludzi wspaniałych, Polińskiego muszę wymienić, takich ludzi zaangażowanych, którzy chcieli tę edukację prowadzić. Tutaj między innymi pomogą nam młody synek z Katowic, Rzepka Rafał, też bardzo chętny. No i zaczęliśmy to robić, kombinować, jak to zrobić. No, ja musiał oczywiście wciągnąć do tej roboty, bo ktoś musi być tym motorem. I w końcu doszliśmy do wniosku, że jedyną rzecz, jaką używa, to 4. klasy. Zawsze 4. klasy, bo w miarę możliwości ino w ten sposób się wprowadzić w Rybniku edukację regionalną. Nie wiedziemy jeszcze, czy gimnazja będą, czy nie będą. Technikum, słyszeliśmy, że już tam od 10 lat Licea Technika zajmuje się Raś, robi tam jakiś podręcznik czy coś, ale jeszcze go oczywiście nie ma gotowego. Nie wiem, co się z nim dzieje. W każdym razie i tak my doszli do wniosku, że jeżeli już, to edukacja regionalna na podstawowym poziomie. Czyli wprowadzać, jak na dzień dzisiejszy mamy teraz takiego kluska wandruszka, który wprowadza małe bajtle do tego, żeby poznawali najbliższy rejon, co się dzieje w tym rejonie. W pierwszym roku będą uczyć się poznawania samego Rybnika, na przykład w Rybniku, bo też nie zaznaczyłem, że to samo będzie się dziać w Mysłowicach. Do Mysłowic my też zajechali, to samo zrobili i tak samo będzie w Mysłowicach. Te same działania. No zamiast Rybnika to Mysłowice. To samo się dzieje w innych gminach, do których my jako duś doszli. No i tam po prostu w ten sposób uczymy te bajki i będziemy wiedzieć, co dalej będzie. Aha, zaznaczyłem. Pierwsze my zwołali nauczycieli. Dzięki prezydentowi zaczęli mnie uczyć, bo to przede wszystkim prezydent miasta dał pieniądze na to, żeby dzięki WOM, czyli Wojewódzki Ośrodek Metodyczny, nauczyć nauczycieli, co i jak mają uczyć, bo to też jest podstawa. Jeszcze trzeba nauczycielom powiedzieć, co mają uczyć, a potem tym dzieciom. Potem nauczyciele dalej przekazują. No i myślę, że to się w tej chwili bardzo udało. Jutro, że tak powiem, już przyszły fakty, będziemy uczyć w Mysłowicach nauczycieli. Mamy spotkanie jutro w Mysłowicach, też krok do przodu. Także dzień się Państwo spotykam, jak Andrzej wiesz, ja nie wierzę, że są trzy w ogóle. I przede wszystkim, co w tym wszystkim jest najważniejsze. Powoli tym dzieciom pokazujemy, jak pisać po śląsku. Godać i pisać. Nie zaraz, nie na przykład ostro, że tak powiem, na całość, bo że tak, nie mogliby, bo nawet prawo po prostu na to nie pozwala, ale my to przemycamy i robimy w ten sposób, że powoli nauczyciele już nauczyli, jak mają pisać i godać, trochę gramatyki, trochę pisowej ortografii. No na dzień dobry chodzi o literki U i ło, to są te podstawowe samogłoski i na dzień dzisiejszy tak to wygląda ogólnie. Nie wiem, chciałbym powiedzieć jeszcze więcej, ale tak wyciągnąć na miejsce jeszcze. Co byście jeszcze chcieli wiedzieć po prostu? Dobra, no to wyniknie najwyżej po prostu w trakcie. Natomiast tak, bo Alek, który się kiedyś tam zajmował
nauczaniu regionalnym przed laty, a w ogóle masz też inną koncepcję wprowadzania nauczania. Mógłbyś coś na ten temat też? Znaczy, do 2011 byłem doradcą metodycznym do spraw nauczania regionalnego i europejskiego od 1992 roku w WOM-ie, a później w Nefisie w Katowicach, a później w Gliwickim Ośrodku. To się wzięło stąd, że uzyskałem wykształcenie za granicą. Tam przede wszystkim dowiedziałem się jednego i zostałem do tego przekonany, że obecnie w szkołach nie powinno się nauczyć. Bo kto przyjdzie i będzie opowiadał dzieciom, to będzie opowiadał swoją wersję. Że dzieci należy nauczać szukania prawdy, umożliwiając im opanowanie techniczne szukania tej prawdy. Później pojawiły się takie dokumenty w Barcelonie, które Polska podpisała. I to są tak zwane kompetencje kluczowe. Czyli co każdy absolwent szkoły w Polsce Rzeczypospolitej ma umieć. Jedną z tych kompetencji jest korzystanie z mediów i szukanie prawdy. Dla mnie to jest oczywiste, bo przychodzi jeden nauczyciel z jednej dzielnicy i on ma swoją wizję Śląska, i przychodzi nauczyciel z drugiej dzielnicy, on ma swoją wizję Śląska. Przychodzi nauczyciel spoza Śląska, ma jeszcze inną wizję, przychodzi nauczyciel z daleko spoza Śląska, ma jeszcze inną wizję. No a to są nauczyciele nie ze Śląska, tylko z danej dzielnicy. To jest tak, jak się mówi o Kucu, że on jest znawcą Śląska, że on jest Ślązakiem, on jest po prostu z Wilhelminy. I ma tak, a nie inną wizję Śląska. I kogo byście do tych waszych dzieci nie puścili, to nikt będzie rozprawiał swoje tam historie. W związku z tym, 25 lat temu zorganizowaliśmy pierwszy konkurs, teraz to już będzie 25. On się nazywa Śląsk, Schlesien, Śląsko, Silesia. Ja tych wszystkich konkursów sam nie mogłem prowadzić, bo to na dwie ręce było za mało. To poszczególne szkoły się tym zajmowały i tym zajmuje się od ćwierć wieku szkoła na wsi, na takiej dzielnicy wiejskiej w Gliwicach. I to polega na tym, że mamy określone obszary styczne, polskie, śląskie, czeskie, niemieckie, związane jakoś ze Śląskiem, na przykład Wittel. To jest pierwszy naukowiec, fizyk europejski, w czasach nowożytnych, Ślązak. Już w ćwierć wieku temu tematem był Kopernik. Ślązak, człowiek pochodzący ze Śląska. We wsi Koperniki pod Nysą. To poszło tak daleko, że ta wieś Koperniki pod Nysą, teraz jak jest tydzień tego i ich tam obszaru wokół Jeziora Nyskiego, no to oni tam pieką pierniki ze wsi Koperniki. Tu się pojawia drugi aspekt. To znaczy i reklama, i pieniądze, bo oni za te pierniki, które sobie być może wymyślili, ale uważam za sympatyczny pomysł, dostałem pieniądze na tę ich edukację. Generalnie rzecz biorąc, to jest w ten sposób, że mnie to już nawet w tej chwili nie boli, kiedyś mnie to bolało. Że ja to tak widzę tę edukację regionalną. Proszę zauważyć, że mówimy o edukacji regionalnej, a nie o nauczaniu regionalnym. Właśnie, bo to nie padło na samym początku. Tak. Bo nie nauczamy w szkołach. To, co nauczyciele wyprawiają w szkołach z nauczaniem, skutkuje tym, czym skutkuje, że mamy po prostu bardzo kiepskie efekty nauczania. Bo człowieka nie idzie nauczyć. Człowiek musi nauczyć co? Jak potrafi coś zrobić, to ma to nauczone. Jak ma po 45 minutach słuchania, to ma posłuchane, a nie nauczone. I to się nazywa po angielsku learning by doing, po niemiecku lernen durch machen, durch arbeiten. W tych językach w ogóle nie ma edukacji regionalnej.
jest Sachunterricht, czyli nauczanie konkretu, nie ma ideologii, jest konkret. Na przykład w Szwajcarii zbiera się zioła. U nas w szkołach też się robi zioła, nie? I w szkołach jest taki przedmiot, nazywa się środowisko, teraz się nazywa przyroda. W klasach 1-3, a będzie nowa klasa 1-4. I tam jest wszystko, chemia, fizyka, geografia, wszystko. A każdy nauczyciel ma obowiązek operacjonalizowania lekcji. Czyli lekcja musi kończyć tym, do czego Ci się przyda to, co było robione na lekcji i jak to u Ciebie wygląda. Dziwię się, że nawiązując do tego, o czym Andrzej mówił, co pojawiło się też na tej konferencji w WOM-ie katolickim, na której nie byłem, bo podstawowy program do nauczania regionalnego, który został napisany przez jedną panią, ma bibliografię 509 pozycji. Myślę o tego, że to jest tak dużo, ale nie ma ani jednej pozycji w innym języku niż język polski. I nie ma ani jednej mapy. A jak ktoś pojeździ palcem po mapie, to się więcej nauczy niż słuchając. Ja bym w tym momencie może przerwał. No. To, o czym Andrzej zmiankował, to jest cały system wypracowany przez takiego francuskiego nauczyciela, to się nazywa uczenie poprzez nauczanie. No przecież wiecie, żeście się więcej ze szkoły nauczyli, ucząc swoje dzieci, czy robiąc z wnukami zadania, niż siedząc samemu w tej szkole i robiąc to samo, nie? Bo jak komuś trzeba cokolwiek wytłumaczyć, kto miał ucznia zawodu i tak dalej, jakie są problemy, kogoś doprowadzi do tego, żeby coś umiał. Ale ja bym się z Panem dużo nie zgodził. Ale to nie zgadza się Pan ze mną, tylko ja referuję obecny stan wiedzy. Ale niepełny. Bo Kwestie merytoryczne. Moment, niech skończy i zaraz po prostu ten. Ale ja nie chcę na ten temat... nie no, przedstawiałem stanowiska. No zaraz, bo tutaj nie padło stwierdzenie, bo ja czekam na jedno stwierdzenie, czego dotyczy. Czy edukacja regionalna to będzie nauczanie regionalistyczne, czyli język miejscowy, zwyczaje miejscowe i wszystko, co się łączy z regionem, czy edukacja regionalna, tak jak mamy tutaj przemysł. Nikt w Koszalinie nie będzie otwierał szkoły górniczej. Nie ma sensu. Pyta Pan o to, czy to ma być język, czy... No właśnie, czy to ma być cała otoczka ta regionalistyczna, czy ta edukacja Ja nie wiem, proszę Pana, że nie Pan. Ale no... Nie, No właśnie, Bo ja widzę dwie rzeczy. Bo ja widzę dwie rzeczy. Jedna rzecz, o którą nie mogę się doprosić do wszystkich włodarzy tego państwa i województwa, żeby wreszcie przeprowadzili badania, jaki jest wpływ języka pierwszego śląskiego na karierę edukacyjną uczniów. Nie ma takich badań. Jak mamy być, jak język śląski nie istnieje? Przy założeniu, że czegoś nie ma, to po prostu... Właśnie o to chodzi, że tego nie zrobi nikt. Nie. Jeżeli robiono badania, jaki wpływ mają kariery edukacyjne śląskich rodziców na kariery edukacyjne ich dzieci, to nie widzę powodu, żeby zrobić badania, jaki wpływ na karierę edukacyjną mają dzieci z rodzin, gdzie w domu mówi się i możemy to nazwać jak to chce, gwarą, dialektem, etnolektem czy językiem, tak i tak w domach podają, rządzą, prawią albo łonacem. To z tym się zgodzę. Tak? Takich badań nie ma. No nie ma. Ale jest za to bardzo liczna grupa, coraz liczniejsza, ludzi, którzy z nauczania i edukacji regionalnej żyją. Szczytem jest organizowanie studiów podyplomowych odpłatnych, któryś rok z rzędu dla tych nauczycieli, przez ludzi, którzy mają głos
żeby wprowadzić taki przedmiot do szkoły, a równocześnie ci ludzie nie starają się o to, żeby taki przedmiot wprowadzić. Bierze się tam różne panie, najczęściej zagrożone zawodowo, kształci za pieniądze, a potem się pracy nie daje. I to uważam nie jest w porządku. Język czy przedmiot, tak? Proszę pana, jest tylko jeden ośrodek w Austrii, który się zajmuje wielojęzycznym nauczaniem wielokulturowym. Nie słyszałem o tym, żeby doświadczenia tego ośrodka zostały wspomniane przez kogokolwiek, kto się zajmuje nauczaniem regionalnym po śląsku na Śląsku. Są badania opisane w książce pod tytułem Psychologia i język i tam jest niezależność jedna. Jeżeli ktoś nie widzi siebie skrzywdzonego przez to, że mówi po śląsku, a chodzi do szkoły polskojęzycznej, to ma większe szanse edukacyjne niż ten, który widzi jakieś wady w tym. Byłem pierwszym nauczycielem w szkole w roku 1985 na wsi śląskiej, który w ogóle znał śląski i rozumiał te dzieci, co one do niego mówią i potrafił im tłumaczyć m.in. ortografię przez śląskie, chociaż oni nie wiedzieli, że ja jestem Ślązakiem, tak? Czy Górnoślązakiem, czy tu urodziłem się i znam. Nauczanie śląskiego jest nauczaniem języka obcego albo języka drugiego. Amatorzy za to nie powinni się brać, bo będą krzywdzić dzieci. Tak samo jak amatorzy nie powinni się brać za nauczanie regionalne, bo będą krzywdzić dzieci. Z 15 lat temu byłem w jednej ze szkół w Rybniku i na korytarach było wszystko po śląsku. Zapytałem, a co tu z Polakami? Odpowiedź była szczera. Nie ma nic do gadania. No ja bym nie chciał, żeby Polaki unosili się tak, jak moja siostra w centrum Katowic, co no do dzisiaj nie poradzi po polsku, bo tata miał więcej czasu, a ja się on się nauczył. Jest to wielorakie środowisko edukacyjne i to trzeba ujmować. Ja wiem, że zresztą widać, że byłem nauczycielem, że bardzo fajnie się dużo gada. Tylko jest pytanie, co zostanie w głowie, jest pytanie, co zostanie w sercu. Ja mam taki bardzo ulubiony cytat z rozmowy z pierwszym dyrektorem Domu Współpracy Polsko-Niemieckiej, to był 1999 rok, kiedy tam walczyliśmy jeszcze o to nauczanie regionalne bardzo mocno z Michałem Smolorzem i tak dalej. Smolorzem powiedział, tyś jest optymista, za 25 lat nie będzie takiego podręcznika. Podręcznik zresztą jest, według profesora Kaczanka. Jest modułowy, więc każdy może z niego brać co chce. Nie ma obowiązku przerabiania od A do Z, tylko można sobie brać działy, które pasują z tego co wiem. Robi to Instytut Badań Regionalnych w Katowicach na Ląpy. Zajmuje się tym Biblioteka Śląska, można ściągać książki nieodpłatnie z Śląskiej Biblioteki Cyfrowej. A trzeba im powiedzieć tak, i to jest mój ból. I moja przegrana, bo ja w tym świecie tutaj w Rzeczpospolitej pracowałem 40 lat. Nie ma możliwości nauczania jakiegokolwiek przedmiotu, w tym też regionalizmu, dobrze w kiepskiej szkole. A szkoła jako je, każdy widzi. No ale świat się generalnie dzieli na niemków i samów. Widzi pan, problem polega na tym, że Nie takie tak, bardzo kiedyś biedne siłę. państwa, jak na przykład Singapur, we wszystkich badaniach uczniowskich, po tym kiedy zainwestowałem w tę oświatę stosunkowo mądrze, bo bez pieniędzy chyba się nie da, mają poziom nauczania matematyki, a to jest naprawdę królowa nauki, tu się uczy myśleć tu, reszta tu i tam, gdzie są ich najsłabsi, to się amerykańscy, australijscy i kanadyjscy jeszcze nawet nie zaczęli. Oczywiście, że mniej więcej wiem, co jest do zrobienia, jak to zrobić, ale nie wydaje mi się, że można zrobić nauczanie regionalne w szkołach bez nauczania regionalnego rodziców. Zostawi pan to wszystko tak, jest? Nie, ja to robiłem 20 lat, a pan nie wie, co ja robiłem. Ja na przykład robiłem projekty 3 w 1 w całym województwie, gdzie w tym nauczaniu regionalnym uczestniczyli rodzice, tu urodzeni i przyjezdni, i ich dzieci, i nauczyciele. Żeby to nie było tak, że tam nauczyciel go do jedno, ojciec go do drugie, bajtel próbuje tam między tym lotać jak ryja w kiblu,
przyjdzie do domu, dostanie wpis, przyjdzie do szkoły, dostanie jedynkę. No bo to chodzi o to, żeby po prostu... Ale jakie były cele tych projektów? Proszę? Pan mówi, jakie były cele tych projektów? Wsparcie. Jak pan dostał zlecenie na ten projekt, kto go zlecił, jakie pan... Sam pisałem projekty, sam wystawałem na to pieniądze. Ale w jakim celu? Jaki? W jakim celu? Co to jest za projekt, jak nie ma celu? Ale przecież, a skąd pan wie, że nie miał celu? No pytam! No, ale Chciałbym jaki wiedzieć. to jest projekt? Ja chciałbym wiedzieć, jakie te projekty miały cele i co osiągnęły. O, właśnie, to inaczej brzmi. No. Niż na początku. Dlatego, że nie pozwolono mi skończyć, a Pan mówi, się powołuje na jakieś projekty, mnie interesuje, jakie to były projekty, w jakim czasie, bo wiadomo, te projekty się różniły. W komunizmie miały inne cele, teraz mają inne cele i te cele ewoluują. No, także... No, już panu odpowiem. Pan pisze do komputera europejskie kompetencje kluczowe, to celem było uzyskanie przez ucznia i rodzica tego kompetencji. Na przykład umiejętność posługiwania się mediami w celu znalezienia prawdy. Ja znam te europejskie kompetencje kluczowe w landzie Niedersachsen. Są te same. Są, ale nie takie, o jakich Pan tu mówi. Ale muszą być te same. W szkolnictwie polskim nie realizuje się tylko jednym, nie realizuje Bo się ekspresji ja tu kulturalnej. jestem zaskoczony Pana wnioskami, że nikogo nie można nic nauczyć, każdy się musi sam nauczyć. To nie jest mój wniosek, to są naprawdę... To samo cywilizacja na tym polega. Nie, No z niewolnika nie ma są- pracownika. jest Nie wiedza. nauczy pan człowieka, który się nie chce nauczyć. No, ale wie pan Nie ma co, takiej siły. jest wiedza, której się uczy, do niej należy na przykład alfabet. Ale Albo jest wiedza, to jakieś tam inne rzeczy, które inaczej człowiek nie jak mu ktoś tego nie przekaże. Bo jest taki cały dział wiedzy, który tego wymaga. Druga rzecz jest ta, o której Pan mówił, ja się z tym zgodzę. Nie zgodzę się, że nie ma tych regionalizmów i tej nauki. Ta nauka jest opracowana w konkretnym regionie. Ale coś panu powiedziałem, że to w Niemczech się nazywa Sachkunde. To się nazywa Heimatkunde. Nie ma Heimatkunde w Niemczech, bo to jest zabarwione hitlerowsko, no. Ale to wie Pan. To, że to się inaczej nazywa, Nazywa się. no, Wróćmy na Śląsk. to jest ta historia małych ojczyzn. To się tak nazywa. I tą historię prowadzi się nawet, to jest tak zwany Plattdeutsch. Nie wiem, czy Pan to pojęcie słyszał. Że pan jak skończyłem studia w Niemczech z tego. Dobrze, Ale- wie Pan, to, że ktoś skończył studia, Dobrze, pan będzie to mówił dla o mnie nie wszystkim, jest co nic. No. Okej. Bo ja też kończyłem studia i w Niemczech. Ale... Dobra, teraz... Rozjechaliśmy się trochę, Dobra, ale już ja bym dobra. raczej, ponieważ ja pan jest. Ja jestem z Chorzowa, jedno zdanie, bo zaraz odda głos. Ja bym chciał, żebyście panowie jeszcze zgłębili temat edukacji regionalnej, odnosząc się do tego, co się działo w Katowicach, bo tam zdaje się było takie spotkanie od Sasa do Lasa, nie? Że prawdopodobnie w Żywcu będziemy uczyć, bo biorąc pod uwagę historyczne granice Śląska obecnie, to tam w Żywcu będziemy uczyć po śląsku i w Częstochowie też, tak? To możemy powiedzieć, że z góry ten projekt jest skazany na niebyt, tak? Bo zaczęliśmy jak zwykle, nie muszę powiedzieć, że tak po polsku zaczęliśmy, od dachu, a nie od fundamentu. Więc mnie się lepiej podoba ten projekt, który robi tutaj kolega w Rybniku. I ja też, szczerze mówiąc, muszę się pochwalić, bo w Chorzowie był kiedyś taki prezydent, się nazywał Joachim Otte i on zaczął, ja się w niektórych sprawach z nim nie zgadzałem, ale w jednej na pewno go zawsze będę wspierać i tu trzeba mu oddać, że on tutaj w Chorzowie rozpoczął edukację regionalną. I ten Chorzów w pewnym momencie bardzo tutaj dużo w tej sprawie tej edukacji robi. I wiecie co teraz, ja napisałem ten projekt, przy okazji jest tu radny Chorzowa, to Adam, nie powiedziałem Ci, ale przy okazji Ci powiem, napisałem taki projekt, żeby odświeżyć tę edukację, w cudzysłowie, odświeżyć. I nie mam zamiaru być, jak to się mówi, frontmanem tego projektu, ale oddać to właśnie takim ludziom jak Durś i tym ludziom, którzy się na tym znają, ale odświeżyć to w Chorzowie. Tylko my nie mamy dobrych przykładów. Jedyny przykład, który mamy, taki racjonalny, to jest to, co się robi
w Rybniku i jakby panowie pokierowali tą dyskusję w tą stronę, to mnie by było może łatwiej. Ja teraz byłem z prezydentem na takim spotkaniu i on mówi: Jurek, no super, jasne, my są za tym, a czemu to nie idzie, bo 500 zł trzeba zapłacić chłopowi, który by jakoś chwycił to w ramy i spróbował przygotować nauczycieli i spróbował się ich zapytać, co by na tej panowie to już powiedzieli, czy pan Lubina, czy pan powiedział, że w zasadzie jest teraz od sasa do lasa również z tematyką edukacji regionalnej, bo z tego, co ja się dowiedziałem, to w Chorzowie jest tak, że jak jest jakiś uczyć, my tu mamy takiego bardzo zacnego i dyrektora liceum Marii Podolskiej-Curie i pana Zużyckiego, takich regionalistów z prawdziwego zdarzenia, którzy coś robią, ale poza nimi prawdopodobnie tam tak gadają o czym chcą na tym. Nie wiem, czy o pierwszej pomocy czasem też, chociaż z całym szacunkiem do pierwszej pomocy, ale gdybyśmy znaleźli jakiś punkt styczny i spróbowali odnieść się do tego, co w Katowicach i do tego, jak rozpocząć edukację, a pan już tu zaczął, to ja bym wolał iść w tak, bo te filozoficzne dyskusje, powiem szczerze, mnie ani nie przekonują, ani na pewno nic nie wniosą, a jakbym się tam nagrywał, to może nas ktoś wyłączyć, nie? A podobno telewizja mówi prawdę, nie? Nasz telewizja kłamie. Dzięki bardzo. Przepraszam, ja cię wywołałem, to może powiedz, ja? Słuchaj, zacznę od tego, że mój znajomy Polak przyjechał z Warszawy i wysiadł w Katowicach, przesiadka, jechał do mnie na Rybnik. Jedzie się pociągiem przez Mikołów, Orzeszów, inny świat. Powiedział, jest w innym państwie, wszyscy go dają. Przyjechał całkiem do mnie do Rybnika, w sklepie i nie skupić, w szpitalu nie pogodą, w szkole nie pogodą, idzie do pokoju nauczycielskiego, ze mną godomy w początku, dyrektory z nauczycielami, co jest grane, to jest inne państwo. I ja z tego skorzystam też. Chcę prowadzić to, co jest w Rybniku, na całym Górnym Śląsku. Kaj się doprzynęli. Kaj tam gdzieś chciał pogadać między innymi z prezydentem Chorzowa. Przecież to, co jest w Rybniku, będzie to samo wprowadzać w innych miejscowościach, miastach. Tylko, że zamiast uczyć się Rybnika, gdzie się uczyć Chorzowa, najbliższego rejonu. A co potem będzie? Nie idzie zaraz, jak pan powiedział, jak się wydaje Krakowa zbudować. Nie idzie zaraz tych małych bajtek uczyć historii, takie jak ma być. To jest później, to przyjdzie z czasem. Teraz trzeba zacząć od edukacji regionalnej podstawowej i zaszybić tego bakcyla. A powiem szczerze, że u nas to jakieś są dzięki nauczycielom. Ci nauczyciele z początku byli lekko sceptyczni, bo się boli, jak do nich chodzi. Bo się boli dyrektora, dyrektor się boi, co powie prezydent. Jak zaszedł do prezydenta i prezydent zwołał konferencję do nauczycieli, do dyrektorów, do nauczycieli. Nauczycieli się rozróżnili i zaczęli gadać o tym, że chcą. Zakra się okazało, że stworzyli tak fajny program w tym Rybniku, bo to nauczyciele tworzyli. Nie ją, bo nie ma nauczyciela, to nie jest żadne, ja jestem medwiadek, jeżeli chodzi o ścisłość. I w tej chwili sami zrobili platformę edukacyjną. Tam nauczyciele rozwijają swoje możliwości, tam mogą wprowadzać swoje pomysły. Tam mogą się nawzajem uczyć i także w rybnickich szkołach no to wszyscy prowadzą jednak ta sama nauka. Nie ma tak, że ten nauczyciel go o tym, w tej szkole, w drugiej szkole go o tym. W każdej szkole jest ten sam program edukacji regularnej, to jest ten początkowy, 4. klasa. Co będzie potem myślał na tym, co wie potem wie. Bo to jest, powiem szczerze, trudne, bo nie idzie robić mętlika w tej chwili, tym bardziej, że nie są mniejszości etniczne, nie mamy pieniędzy, wszystko działa na zasadzie partyzantka. Jak to korzystamy z tego, że uczyli się Mickiewicza, działamy jako normalni z boku i niestety. No tak, tylko wielka improwizacja może się smoleńskim skończyć. Ale słuchajcie, trzeba wykorzystać, nie idzie stąd, nie idzie się cofać przeszłością, żyć przeszłością, trzeba żyć przyszłością i iść próbować, kurczę, jak nic nie będziemy robić, będą siedzieć na dupie za przedłużeniem, to padnie i każdy będzie się badać. Widzę 10 takich innych konferencji, nie konferencji. Teraz Lejon. No ja bym powiedział coś takiego. Na przykład co musimy, ja tak się myślę, co będziemy musieli zrobić u nas, to pokazać tym, co jeszcze po raz dodać, że mają dzieci, żeby chcieli z tymi dzieciakami dodać po naszemu. Ja po raz dodać po naszemu z tego, że moje fatry byli dwujęzyczne. Po niemiecku
i po śląsku. Oba też po niemiecku i po śląsku. Także jak ja przyszedł do szkoły, to ja inaczej nie umiał, no po naszym, czyli w tym kodzie językowym, jak to nazywa śląsk. Ale jak my teraz taki moment, że papier z nuty do dzieci gadają po polskiemu, zabraniałem tym dzieciom gadać po śląsku, no to kaj moment ta edukacja. Raz i tak, dziecko się uczy najlepiej wtedy, kiedy same szuka, kiedy same chce, kiedy dziecku się podsuwa, kiedy dziecku się podsuwa kod językowy. Jak my robimy bajki, puszczamy bajka, siadamy przed komputerem i on tam jakieś grygro, albo siadamy go przed telewizorem, on tam słyszy jakieś bajki japońskie, zamiast mu przeczytać o, powiedzmy sobie, Ribecalu, o Skarbniku, o naszych bajkach, o utopcach. Nie, to my wolimy to zostawić. Dobrze, dziecko i tak tam znajdzie te Pokemony i tak przeszukało, tak. Ale musi widzieć, że u faktu to są też większe bajki. To są większe gry, że mogą coś innego robić. To jest pierwsza. Druga rzecz, w szkole nie może być coś takiego, jak ja wam powiem, parę lat nazad, że tam ludzie są znany, jeden dyrektor takiej szkoły ponadpodstawowej zaprosił mnie, żeby ja po Śląsku dodał do tej bajki, żeby mi się zainteresowali historią Śląska, bo tam większość go po Śląsku. To jest na Czarnym Lesie, tam jeszcze jest taka enklawa, bajtle go dają i patry go dają po Śląsku. No ja chętnie poszło, przyszło, że z tym był jeden film o tego Krusioka, Gienka, Byzuch i pokazał. Potem był film o Konstantym Wolnym, czyli o historii Śląska, jakby to powiedzmy tej autonomii Śląska. Była dyskusja, warzywa dyskusja tej bajki. Te bajki się co pytali, ale pytali się po śląsku. I to było gryfne. I to było gryfne. I no teraz i tak, po pierwszym roku, bo to tak było kolejny miesiąc, 1 godzina, ja to robił za free, nie? No ale ja tu powiem jeden wielki błąd. Bo ja zaprosił telewizję, żeby to pokazała, co robię. Bo ja nie chcę żadnych pieniędzy. No to robię za darmo. No za to, żeby to telewizję pokazała. Na bezrobiu już było po wszystkim, było po chwili. Już mnie tam nie prosili. Bo nie wiem, ale zawsze się znajdzie jakiś pierwszy, kiedy mu to zawodzą. Kiedy mu to zawodzą? Kiedy mu zawodzą to, że my uczymy naszej bajki poświęcone. My musimy naprzód ta przeszkoda, ta tama rozmontować. Hero jest zrobione przez, no nie wiem, przez jakiś, i to powiem tak, nie przez Polaków z Warszawy. Bo ja mam kontakty w Lecałki w Polsce i wszędzie mi gadają, ale nie mów pan po polskiemu, mów pan po śląsku, my pana nie rozumiemy, ale my tak ładnie nam to słychać, tę melodię, my bardzo lubimy tę melodię, pana żona ma tę melodię, a pan jak mówisz po polsku, to tej melodii nie słychać. Ja godą i ja to uważam za dwa języki. To jest język polski i język śląski. Jak nie będziemy tego rozróżniać, nie będziemy sobie pozwalali na to, że to jest gwara, to jak nie ktoś godo, że ja godą gwarą języka polskiego, a ja go dlatego też gwarą języka ruskiego. Tak, na Wiślańsku gwarą języka ruskiego. 100 lat temu by ci inaczej nie pozwolili wiedzieć. Nie? Więc szanujmy się, nie pozwólmy się uwalać. Nie pozwólmy się uwalać. Nie, to jest język. Wszędzie, w przestrzeni publicznej to jest język. To jest nasza kultura, to jest nasz kod, powiedzmy, kulturowy i my musimy się go szanować. Jak my się go będziemy szanować, to nasze dzieci już nie będą go potrzebować. To nasze dzieci go nie będą potrzebować. Więc my musimy tutaj robić taką edukację, że trzeba doprzód tego szacunku nauczyć. Dać tym dzieciom możliwość, jak to mogą poszukać. Że mogą poszukać, co prawda jest źle, bo mało dzieci się uczy po niemiecku, co z Wolnymi się uczy po niemiecku. Nie wiem czemu wszystkim tam angielsku. Są takie przepisy. Co? Są takie przepisy. Wiem, ale angielski już nie jest językiem europejskim. Nie, są takie przepisy. Żeby po prostu... Jest takie rozporządzenie Ministerstwa Edukacji Narodowej za czasów ministra Giertycha, który powiedział, że w szkołach podstawowych będzie język angielski. A w tej chwili przy tej reformie oczekiwanej jest mowa o tym, że dopiero w liceum będzie, w ogóle dopiero w liceum będzie drugi obcy. I będzie to zawsze i wszędzie angielski. I powiem ci jeszcze więcej, że jeżeli taki filozof
bo tutaj Witek mówi o filozofowaniu. Kołakowski napisał, że język polski, jak mu zabrać słowa i gramatykę, ma duszę francuską i niemiecką, ale nic nie ma wspólnego z angielskim, to teraz językoznawczo bardzo łatwo jest udowodnić, że nakaz uczenia się angielskiego przez wszystkich, którzy znają język polski, skutkuje ograniczeniem znajomości języka polskiego. Co słychać w telewizji i na ulicach, tak? Bo w szkole uczniowie, ucząc się o mitach, żebym nie filozofował, czytają Hiru i Nike. Tak. Tak. Ale to ma głębokie uzasadnienie językoznawcze. Teraz ja nie mówiłem o tym, że studiowałem w Niemczech, żeby się chwalić, tylko że Pan powiedział od 20 lat, no stale z nimi współpracuję. A 40 kilka lat temu musiałem studiować plat, bo z pierwszego wykształcenia jestem germańską. Czyli przez ileś lat nie mogłem tutaj na Śląsku pracować, o czym Leo wie. I uczyłem w podstawówkach powszechnie różnych takich innych przedmiotów i ten śląski mi się przyda. Teraz to nie jest filozofia, kiedy się stwierdza, że uczeń się uczy, a nauczyciel ma przestać nauczać, bo to są kurde czasy rozbioru. Teraz Ola chciała. Fajnie słowo, bo rzeczywiście w ogóle świetnie, że ktoś taki temat podjął, że wreszcie kiedyś trzeba zacząć. Późno, bo późno, ale mamy taką możliwość w tej wolnej Polsce podobno. Pierwszą szkołą jest dom, zawsze i wszędzie. Potem mój plac, moja dzielnica i moje miasto. I tak dzieci powoli od najmniejszego, od mieszkania, od swojej chałupy poznawają coraz większe kręgi, zataczają, aż pójdą kajść do szkół się wyuczyć. Ale teraz tak, my jesteśmy postrzegani w Polsce, a Śląsk, to oni tak se godają, że ich nie zrozumieją, lubią noszobotka, ale nie ma materiałów do tego, żeby te dzieci uczyć. Takich podstawowych rzeczy. Przyniosła coś takiego. Ja robię w bibliotece, przychodzą Ślązoki, ale dopiero jak podsłyszą ten akcent, albo że wtrąca jakieś słówko, o, ta jest nasza, idziemy do niej, bo ona godo. A tak trzeba mówić. Są dzielnice, w których się więcej godą, a po mniej. Ja mieszkam na Tysiącleciu, na tak zwanym Tauzynie. Tam jest konglomerat ludzi z całej Polski. Jak przyjechali kiedyś do roboty, no teraz wyjeżdżają na swoje ojcowizny, bo roboty już nie ma, bo są pensjonisty. Ale druga rzecz, są dzieci, które ino mówią, ale są Szopienice, są Bogucice, tam się godą. Tam się faktycznie jedzie do tych dzielnic jak do innego kraju i on się tam czuje dobrze. Ale chciałam pokazać, z czego się uczą dzieci. Przedruk z języka niemieckiego do maluchów, manualnych rzeczy, bo oni mają kapitalne. Nikt u nas nie pomyślał o tym, żeby coś, na przykład była tablica przykładowa, zrób się familok. To jest tablica, w której się wycina, układa się makieta. To jest fajną rzecz. Ale Świerszczyk nie uczy regionalizmu. Nie pokazują już w tej chwili żadnych fajnych regionów. To miasto Poznań. Nie ma nic dla dzieci, żeby ich na przykład nauczyć. Słuchaj, tutaj są nasze Katowice. Nasze Katowice to jest taka laurka dla prezydenta na dobrym papierze wydawana i niestety nic dla dzieci w niej nie ma. Ktoś by musiał pomyśleć, żeby coś dla tych bajtli wydawać. Coś takiego prostego, choćby nawet ze słownikiem króciutkim. My w Rybnickiej szkole już to robimy, że tak. Kapitalne. Robimy to. No. Także nie ma czasopism regionalnych dla dzieci, Robimy jakieś to. podstawy, bo nie ino szkoła, są domy kultury, są biblioteki. Ja mogę wprowadzać na przykład, bo prowadzimy w Katowicach lato z książką i ferie z książką, to ja mam tam tematy, że Katowice od A do Z, gry miejskie, szlakiem zabytków, techniki, szlakiem znanych ludzi, z czego się Ślązoki zasłużyli w Polsce i nie tylko na całym świecie zasłynęli, ale też jest taką rzecz, żeby nas nie kojarzyli, że ino umpa i piwo, ale że też, żeby te nasze muzea ożyły, żeby rzeczywiście, tak jak Warszawa się chwali powstaniami warszawskimi i co jedna chałupa to jest tablica, tu był taki powstaniec, tu zginął taki. U nas chałupy się walą, ale tablice marmurowe są w Chorzowie, na Złotym Rogu, Ander, w Katowicach jeden muzyk, drugi. No, trzeba tym ludziom pokazać, czemu on chodzi do tej szkoły, skąd on był. Nazwiska są niemieckojęzyczne, rzeczywiście, ale Adlera w Chorzowie jest minimalna. minimalna. Aldera, przepraszam. Aldera, bo Adler się lepiej mówi, lepiej się godo. Jest dużo takich fajnych Ślązoków, o których nawet jakby komiks powstał, też do dzieci łatwiej przemawia.
gry komputerowe typu na przykład Akademia Małego Ślązoka albo Poznań Śląskolego, cokolwiek, bo dzieci mają teraz to jest pokolenie obrazkowe, szybko przebijające się przed oczami obrazki. Do nich to bardziej trafia niż jakieś tam trucie im opowiadanie, czy że jak mają za dużo do przeczytania, no to jest pokolenie obrazkowe. Więc nawet komiksy jakby powstawały dla dzieci o regionie. My już w tej chwili rok działalności, a prowadzony audio, wideo do tych szkół. Wszyscy idziemy z postępem, chcemy, żeby ci młodsi właśnie, co nam wydaje leśnie dziadki. Tu też zresztą, jak kajedzie, że mówię, pogoda jest leśnymi dziadkami. Niestety tak na mnie wołają. Że najstarszą osobą ogólnie, oni właśnie idąc do przodu z tym wszystkim, oni robią woloryzm, przez są duzi młodzi. Oni wprowadzają to wszystko, ta nowoczesność do szkół powoli. To jest dopiero rok działalności. A z drugiej strony powiem Pani, że jakby tak zamiast tu wszyscy godać, schwyciliście i roboty po prostu wyszli do ludzi, zaczęli iść tam, jak tu ja proponuję, aby Pan biegł do prezydenta i zacznie proszony. Ale to już gotowe. To już się dzieje. Ja byłem 4 tygodnie na zaproszenie Rady Górniczo-Śląskiej, żeby przedstawić mój punkt widzenia. Kiedy powiedziałem Państwu, że jedną z najgorszych rzeczy, jaką mogą zrobić, to jest wprowadzenie nauczania regionalnego do szkół, to generalnie uczniowie czegoś prawie. Tego co robią. Czego się uczą? Z tego, co dostają oceny. Potrzeba gdzieś się spotkać. I że jednym z największych zagrożeń jest napisanie podręcznika regionalnego z kilku powodów. Bo ta wiedza przyrasta, podręczniki się bardzo szybko dezaktualizują. Dlatego Instytut Badań Regionalnych ma ten podręcznik modułowy, każde miasto sobie może tam wybrać. To jest jeszcze jedno. Dziecko, jak wiecie, to lepiej do niego nie dodać, nie rysować. Jak będziecie do niego bezpierwie godać jako starzy, jako taci, to ono przestanie dowód budować. Bo bamucicie. Bo takie są prawa natury. Ja teraz mam 38-letniego syna, to wiem, że najlepiej się z nim pogadam, jak on będzie gadał, a ja mu będę tam woda, a może się chęć zakurzyć, aby się napił coś. Jak on się wygoda, to następny raz przyjedzie. Ale jak ja mu próbuję coś powiedzieć, że on ma to zrobić lepiej, inaczej, czy co, to go potem miesiącami nie widzę. I ta sama jest zasada w szkole. Jeżeli dziecko szuka, znajduje, a nauczyciel nie gra na zasadzie, że on jest panem władcą prawdy ostateczne, no to ono opanuje właśnie tę jedną kompetencję szukania i korzystania ze źródeł. Gdzie jest cała wiedza o Śląsku? W internecie. No ale trzeba zacząć. Trzeba zacząć tym dziecku pokazać, że jest możliwość. Czekaj, jeszcze jedno zdanie. Ja myślę, że trzeba zacząć, tylko wszyscy wiemy, że ja już się w to nie bawię, te regionalne, ja się zupełnie czym innym zajmuję. Nie mam tym interesu, ale wiem, że na przykład sprawdziłbym w internecie, gdzie to można zrobić nieodpłatnie, to kształcenie. Bo każdego roku, w maju, czerwcu, wojewódzkie ośrodki metodyczne, między innymi w Rybniku, pytają, jaką ofertę nieodpłatną zaproponować nauczycielom. Co zrobić za pieniądze marszałka, bo marszałek prowadzi te ośrodki. I oni po prostu robią te szkolenia. I oni tworzą podczas tych szkoleń materiały i uczą się i robią. A myśmy wyprzedzili Sejm. Do przodu poszli. Ale nie wyprzedził Pan Sejmu, bo ci, którzy bo ci, którzy w Sejmiku dobrze robili regionalne, są posłami na Sejm. Zresztą próbowali u Was zostać posłami do Europarlamentu, bo mówi o Pani Kloc. No. Ale oni to robili 20 lat. Ale chciał Pan jeszcze powiedzieć. Dobra, Bo to każdy musiałby zająć rozwiązanie zdanie. dobra, chce Pan, że teraz Kloc napisze podręcznik? Ja mam taką jedną prośbę, może byśmy dali się powiedzieć też tym panom z tyłu, bo oni mogą coś w tej kwestii zrobić. My sobie możemy pogadać, prawda? Bo tu Pan był w kolejce i potem przejdziemy dalej. Jakbym widział, że się zgłaszają, to od razu Znaczy ja rozmawiałem przed przyjściem tutaj z moją córką, moja córka chodzi do szkoły, ja mieszkam w Katowicach, czyli taki okręg małośląski. W klasie mojej córki jest jedna dziewczyna, która też z tego co poczuwa się ślązaczką, reszta to są dzieci wychowane tutaj, ale ze Śląskiem nie mające wiele wspólnego.
pomysł na przykład wprowadzania czegoś takiego do tego typu szkoły spotka się najprawdopodobniej z jakimś takim niewypałem, nie? Tego typu pomysły, czy tego typu działania mogą się sprawdzić w takich miastach jak Rybnik, Chorzów, Ruda Śląska, Siemianowice, gdzie jednak ten potencjał Ślązaków jest trochę większy niż w Katowicach. Generalnie to wszystko moim zdaniem nie zależy od podręcznika, od tego, co marszałek czy co prezydent wymyśli, tylko od tego, jaki będzie nauczyciel i jaki będzie zespół dzieci. I to jest decydujące, to będzie miało powodzenie, czy to... Ja skonkluduję. Kiedy 10-15 lat temu rozmawiałem z burmistrzami, z prezydentami miasta naszego województwa o tym, żeby zrobili gry w swoich miastach, to byli guzi. I byłem w Bawarii, w takim małym miasteczku, przyjechałem rok później, była gra. Zapłaciła Stadtwerke. To jest to miasto, jakie jest w rzeczywistości. To jest kompatybilne ze stroną miasta. Na stronie miasta są rozszerzone informacje. Do tego są karty richtig, falsch. I tam są pytania, kiedy ministranci spotykają się Wielki Piątek u nas, nie? Bo to jeszcze jest katolickie, wiadomo i tak dalej. I to są spotkania. A kto ze sławnych ludzi leży u nas na cmentarzu? Tak? I tu jest pytanie, a tu jest odpowiedź. I oni w to grają. Gdzie grają? Na przerwach, w bibliotece, nie potrzeba lekcji. Czekając na rodziców w bibliotece, bo się czeka na tyle. Zróbcie z każdym prezydentem taki deal. Skąd on biorę na to pieniądze, ten cały Bürgermeister? No Promocji. nie. On mówi, wiesz co, ja mam adwent łażony, to ja potrzebuję 2 pory szczewików. Bo idę do każdego i pytam, słuchajcie, Deutsche Bank, u was, wam tu u nas dobrze jest, czynsz taki płacicie fajny, wiecie, bo ja mam taki projekt, co wy na to? A pytał z czego? Ja finansuję z tego między innymi w bibliotece, ponieważ tak jak u nas był zakaz wystawiania zwierząt wypychanych, to nie wyciepać tego i no do biblioteki. On to dał naprawić i tam na piętrze to stoi i to się nazywa Tiere unser Umgebung, nie Heimat. To Niemcami i Heimatem to teraz będzie różnie. Dobra, tam... Ale proszę to zobaczyć, to jest banalnie prosty Teraz młodzież czuło. Zgadza się. Do młodzieży i do dzieci przez to. Bez to robimy Facebook po śląsku, bez to robimy komórki po śląsku. Tu jest droga. To już jest Facebook. Nie, na pewno te małe ojczyzny... Ale nie, no, to pan ma absolutną rację. No, znowu panu powiem, że jedyny certyfikat europejski w nauczaniu językowości dla uczniów dostał synek, co te wszystkie gry zrobił na YouTubie. Tak. Tak? No to jest też to oczywiste. robimy właśnie, robimy to w tej chwili. Można tam prosić... Tyle tylko, że ja wrócę do tego, że trzeba kształcić rodziców, bo na przykład bardzo rodzice mi w szkole przeszkadzali w tym, że uczniowie na lekcjach mogli używać sprzęt. Komórki, nie komórki. Siedźcie w komórkach i sprawdzajcie, czy ja was nie oszukuję. A na lekcji będzie zawsze jeden taki numer, że wam cisnę kit, a wy możecie się zgłosić, czyście ten kit schwycili. A na innych lekcjach też słuchajcie i szukajcie tego kitu, nie? Była próba przeniesienia tego. I to było w Gliwicach. Gliwice są naprawdę niezbyt przyjazne klimatom śląskim. No raczej mało, jeżeli chodzi o ludzi. Chorzów jest, dajmy głos Adamowi. Ja może powiem o 2 aspektach. Może najpierw taki, z jednej strony aspekt samorządowy, jak ja to widzę, jaka jest możliwość, a druga taka pokolenia tego, który lubi modę. Proszę Państwa, to nie jest tak, nie da szans, żeby coś narzucić komuś, to od razu zapomnimy. Uważam, że przez szkołę na siłę też nikogo nie przekonamy, tylko możemy stworzyć modę na coś. Jeszcze parę lat temu nikt w Polsce by nie kupił koszulki patriotycznej, kocham Polskę. Na przykład, ja wiem, że będzie się śmiać. Nie, no. Czy tam żołnierze wyklęci, nikt by tego nie kupił, powiedział, ty już ała. Teraz to jest modne, tego sprzedają kilkadziesiąt tysięcy. Jest taki sklep w Katowicach, gdzie sprzedają różne koszulki, różne ciuchy, po śląsku. Gryfnie. Gryfnie. Musi być moda, musimy zrobić modę i to, co Pan robi, to jest
Super sprawa. I to co Pan mówi jest super, bo to gryfnie zaopatruje człowiek, który równocześnie prowadzi śląskie wydawnictwo i wydaje tylko i wyłącznie śląskie książki. Bo to robi Peter długość, nie? Zgadza się, tylko musi być jakaś moda. A moda, żeby powstała, ona musi iść oddolnie. To nie ma siły, że od góry coś narzucimy. I tu dochodzimy, jeżeli oddolnie, czyli jakieś stowarzyszenia, grupy, zorganizowania i w tym muszą uczestniczyć ci młodzi ludzie, oni to muszą chcieć. Bo nie ma możliwości w tych czasach młodemu człowiekowi coś narzucić, nie ma szans. Możemy mówić, że masz kochać Śląsk, to on powie, tak kocham ten cały Śląsk, proszę Państwa, no tak teraz to działa. To jest tak, jak Pan powiedział, jako ojciec synem, no takie są czasy, szacunek niestety podtypany. I do tego nie zmienimy, bośmy to rozmawiali godzinami. Nie ma takiej możliwości. Możemy stworzyć modę na coś, na modny Śląsk. Teraz jest trudno znaleźć całe dzielnice, żeby mówili po śląsku. Ja sam mało mówię po śląsku, niestety wychowałem się w Chorzowie, ale mówię po polsku. Znam pojedyncze słowa, rozumiem, ojciec jest Hanysem, czuję się Hanysem, ale też mówi dużo po polsku. No tak to jest, takie są czasy i kiedy chodziłem do klasy, to pamiętam, że miałem babę z ruskiego, bo tak mówiliśmy, która, nie daj Boże, żebyś powiedział coś po śląsku, to miałeś potem przerypane. No, byłem w komunistycznej klasie, nie chodziła represja, ale zakazanie po śląsku i nie miał szans na dzieci cokolwiek powiedzieć. No, tak było, no tak pamiętam, na to 80. jeszcze. To tak to było. I musi być pomysł i musi to być oddolnie. Natomiast samorząd ma taką rolę moim zdaniem. Przede wszystkim nie przeszkadzać. To jest najważniejsze. Pomóc. Nie przeszkadzać. Ja myślę, że tutaj pomoc też jest. Chodzi o to, tak, nie przeszkadzać. Nie przeszkadzać, to jest po pierwsze, bo uwierzcie mi panowie, że jeżeli jakikolwiek samorząd się przeszkadzać, to nic Państwo nie zrobicie. Nie ma takiej możliwości. Ja mieszkam na wsi. A druga rzecz To nie ma samorządu. to jest pomagać. Są wielkie możliwości, różne możliwości, tylko to zależy, czy się przekona włodarzy danego miasta. Ale żeby włodarzy miasta przekonać, to są różne rodzaje nacisków, czy społecznych, czy obywatelskich, czy medialnych, czy społecznościowych. Pamiętajmy, że internet teraz rządzi, no niestety takie są czasy, że no, każdy z Państwa zdaje sobie sprawę, że jeżeli coś jest modne w danej społeczności internetowej, to staje się modne w obrębie danego miasta, regionu, państwa. No, tak to działa niestety. To nie jest proces, że to jest stanie z dnia na dzień, ale jest to czas roku, 2, 3, czasami 10 lat, ale to cały czas się zmienia. Tym bardziej, że niestety czasy się radykalyzują, czy nam się to podoba, czy nie. No, tak to jest moim zdaniem. Ważna rola jest samorządu, ale najważniejsza rola jest oddolna, ponieważ nikogo na siłę do niczego nie zmusimy. Jeżeli ktoś powie, że mnie to nie interesuje, i koniec tematu, jego to nigdy w życiu nie zainteresuje, byśmy nie wiem co robili, abyśmy dodali 1000 podręczników, rozmów, nie ma takiej możliwości. Ale jak zajdzie... Następny pan, milczący. Ja w tym nie jak się przysłuchuję, ale to może z idei weszli, powiem tak, że w Katowicach do 10 września składały się wnioski budżetowe, tak? I 2 identyczne wnioski budżetowe złożył Raś i PiS. Obydwa, żeby było finansowanie nauki regionalnej. A zupełnie inaczej ją rozumiem, tak? I to jest ten radykalizm, który teraz niestety staje się. Z drugiej strony, My rozmawiamy o dobrym, niepolitycznej edukacji regionalnej polegającej na indukowaniu faktów, a nie przekazywaniu politycznych faktów. z drugiej strony założyłem, ja jestem 1000, tak? Ale moja edukacja średnia była w Chorzowie, tak? I był nauczyciel, nie wiem, może kojarzycie, to jest technikum magicznego, Laskę się nazywał, tak? Jak? Laskę Stanisław. Rodowity Ślązak, tak? I pewne rzeczy wyszło po szkole, tak? Się z nim rozmawiało po wszystkich zmianach. Ja mówię, Panie Stanisławie, czemu Pan tego nie mówił na lekcjach, bo nie można było, tak? Ale... No nie można. No, ale już kończę profesora Już może inaczej, bo to jest tak, że to jest jeden przykład. Drugi przykład, moje dzieci też chodzą do Chorzowa i może do szkoły, tak? Jakieś spotkanie w centrum chorzowskim i nagle wszyscy nauczyciele wychodzą gdzieś z widowni i po chwili pochodzą w strojach śląskich i zaczynają śpiewać Poszła Karolinka, nie? Po polskiemu. Nie, po naszemu, nie? To jak I wszyscy zaczynają bić brawo i zaczynają śpiewać z tym. I ja mówię, kurde, jakie to jest... Z tego miejsca chciałbym zaprosić, że 28 października, bym deklaratorem, będzie sztuka Rewizor po śląsku.
nauczyciele chorzowscy i już ją widziałem, polecam i idę drugi raz. Uważam, że jest rewelacyjna. Sam rewizor jest rewelacyjny, a po śląsku jest jeszcze bardziej rewelacyjny. Znaczy stary klamor jest również bardzo dobry, także Teraz jest dużo promocji kultury. dobra, nie, my on na tym był, ja to widział i mi się to podobało. Natomiast po prostu, bo... Jedno tylko tutaj nawiązując do głosu pana. Tutaj pretekstem jest, są te dwa projekty Rasiewki. Zrezygnowanie z podręcznika i zbytniego formalizowania tego nauczania jest bezpieczne. Bo wystarczy, że ci obecni w tle politycy PiS-u, Ślązacy, z naszych okolic, wrócą tu i zabiorą się za ich nauczanie regionalne, to oni sobie dadzą swoje podręczniki, jeszcze przy okazji zarobią. To, co robi Instytut Badań Regionalnych, że ten podręcznik wisi na stronie IBR-u i można sobie moduły ściągać, to jest mądre, bo się daje wybór. Bo nie chcę dożyć takich czasów, że ktoś znowu powie moim wnukom, że te książki są AA, a te inne są B. Ten nauczyciel jest B i nie może uczyć i przyjadą swoi nauczyciele. A nauczycieli w Polsce jest bardzo wielu bezroboty. To nie jest żaden problem. Przyjeżdżali. Tak, już przyjeżdżali. Ja nie mówię, że tylko przyjeżdżali z Rzeczpospolitej, bo przyjeżdżali też z zagranicy. Nie? A ci jeszcze nie byli najgorsi. Jakby nie było, panowie, bo to jest chyba fajny moment na to, żeby, nie wiem, postarać się, może nie tutaj wyartykułować, ale na następne spotkanie można by było przynieść i złożyć to gdzieś tutaj panu prowadzącemu, co w danym mieście się dzieje w zakresie edukacji regionalnej, bo jest klamor, jest unos rektory na Klopsztandze są, my mamy historyczną postać śląską świętej pamięci Geralda Cieślika, o którym się mało mówi, nie? Mamy mural wymalowany przez chłopców za prywatne pieniądze, nie? Natomiast miasto, do czego zmierzam? Że my nie pokazujemy, pani tu powiedziała, tak? Czy pan tutaj, pan to zna ty, ale w każdym razie my powinniśmy pokazywać, mnie się wydaje, historię własnego miasta poprzez te postaci, które charakteryzowały to miasto. Nie? Ja wiem, że Kurt Alder to nie jest najlepsze nazwisko, ale jakby nie było, Nobla dostojna. Elewacja nie jest taką najgorszą, bo ja tam znam też innego, był taki Karol Miarka się nazywał. Jakby się zobaczyli ta tablica, co tam, to tablica przyjmie ten dom, tablica przyjmie dom, bo dom by się do obalu. Naprawdę, to jest centralna ulica naszego miasta. Mamy następnego rzeźbiarza Kalidego, który też stoi tam jest. Mamy Rysia Widla z dżemu, który 20 lat temu został. I to są wszystko, one są w takim otoczeniu, można powiedzieć, siermiężnym, delikatnie mówiąc, bardzo trudno akceptowalne. Natomiast to są osobowości, osoby kształtujące historię naszego miasta i o nich się powinno mówić. Nie? I teraz tu kolega z Dursiu dodał, że to jest, oni zaczynają i to jest bardzo dobre. Natomiast mnie się wydaje, że oni na pewno wymyślą jakiś sposób na to, żeby te 5., 6., 7., bo te dzieci się rozwijają. I one na pewno to, co z kolei tu pan Lubina powiedział, nie? Gry edukacyjne i to wszystko inne, to wszystko mogłoby jakby skumulować w momencie uczenia historii w swoim mieście. I ona wcale by nie przeszkadzała temu, że ja nie będę wiedział za dużo o Katowicach, bo o Katowicach się będę uczył z powodu tego, że to będzie metropolia. O Rybniku będę wiedział, bo to jest jedno z najlepszych ze śląskich miast, bo tam jeszcze idzie zawsze pogoda. A my wszyscy, czy ty tego potrzebujesz? O czym tutaj jest mowa? No, ale Zabieramy jednego młodego człowieka. ja nie jestem Ślązakiem. Ale Czyli co z tego? Ale żeś przyjechał tu i chcesz... No to historię tak. Słuchaj, ale tak, Michał, czy ty chcesz wiedzieć, co w tej danej chałupie było? Tak, chciałbym. Interesuje Cię wykonania sypiania swojego miasta? Interesują Cię rektorzy po prostu, czy z Twojego miasta jest rektor jakiejś uczelni, czy ktoś Nobla dostał? To są takie rzeczy, interesują czy nie? Ja lubię takie. No, interesuje Cię, jakie tu były gry, po prostu futbol, nie tylko futbol, ale na przykład hokej na trawie, ping-pong, nie? No ja osobiście takim czymś nie interesuję. No dobrze, ale czy się zna takie zasady, chociaż Ty wie? Nie znają. Tutaj Leszczyna Pan, dobrze? Tak. Pan Leszczyna. Dziękuję bardzo za udzielenie głosu. Interesująca była ta
dyskusja, chociaż nie krytykując, chcę powiedzieć, że ona była na wysokim poziomie abstrakcji trochę, bo co to znaczy edukacja regionalna? Tu powiedziano, to pojęcie jest bardzo szerokie. W to pojęcie można wtopić wszystko, zależy od nauczyciela. Przyjdzie nauczyciel taki, rozumie to w ten sposób, będzie wprowadził taki. Natomiast ja uważam, że trzeba by o szczebel niżej zejść i zaproponować cokolwiek do edukacji regionalnej. To powiedział już kolega przed chwilą, tutaj też głos. Czyli trzeba by wskazać w miastach poszczególnych osoby godne zauważenia, czy osoby godne pamiętania, przypomnienia. I dobrze byłoby, gdyby to środowisko nasze dla każdego miasta na następny raz przygotowało listę osób godnych upamiętnienia, zauważenia. Zrobi się kompilację z tych materiałów, bo być może te osoby się pokrywać będą w tym mieście, w tym mieście. I jeżeli będzie taki zestaw osób godnych ze Śląska, jeszcze trzeba określić, jaki to byłby obszar. Ja bym proponował, żeby to był, powiedzmy, województwo śląskie, nie? Tak zamknijmy to w tym obszarze. I żeby... To za dużo. No to może to ograniczmy to. Ja bo Częstochowa ma swój regionalizm, no to jest... Niech każdy zrobi. Dla miasta z tego. I wtedy to jest temat, który może zainteresować te osoby, te dzieci nasze. I tutaj też pytanie padło. Trzeba by zapytać, a kto na cmentarzu jest u nas ze znanych osób. Czyli kto żył, kto działał, kto co zrobił, gdzie pochowany jest, gdzie tablica. I to by był materiał do nauki, do zabawy, do poszukiwania. I mi się wydaje, że ten regionalizm cały przez tą formę byłby bardziej atrakcyjny, więc to byłby taki pomysł do zrealizowania od dołu. Ale trzeba te osoby wyciągnąć, wyszukać, może nie cały opis, tylko nazwisko, co tam zrobił, a młodzież w szkole by poszukała. Kto to był, co więcej zrobił. A są sportowcy, piłkarze, księża, poeci, nobliści, hutnicy, górnicy powstańcy, itd. Mamy oczywiście jest sporo. Ja tak ogólnie nie zgadzam z taką metodyką, tak? Bo to może to, co Pan powiedział, to do młodzieży starszych, tak? Ja nie będziemy, jak mówiła, że 4. klasa była, żeby zacząć tą politykę regionalną uczyć, to 4-klaska, 10-letnie dziecko nie będzie chodzić po cmentarzach, bo będzie miał traumę. Nie. Bo było ale było przedstawienie w Staroworskim ostatnio w tym Domu Kultury, tak? W Centrum Kultury po Śląsku, takie różne były poprzejeżdżali, tak? I tam główny temat z tytułu tego przedstawienia było, że tam strażnik umarł, tak? I dookoła trumny się działo te przedstawienie. Ja nie pamiętam teraz, skąd ten zespół przyjechał. Ale i bardzo fajne to było przedstawienie, ale ono było bardzo fajne dla rodzica, a nie dla dziecka, które tam było, tak? To znaczy, co powiem? To, co ja mówię o tym, że ucznia nie można nauczyć, on się ma nauczyć sam, to jest oczywiście skrót myślowy, ale on ma oparcie. Ostatnio bardzo modne jest badanie tego, takie naukowe, czego człowiek w którym wieku się uczy. Teraz co to znaczy naukowe? To znaczy wyniki są powtarzalne, bo się używa tomografu i rezonansu magnetycznego. I robi to profesor Spitzer Manfred w Ulm, w Ośrodku Przenoszenia Badań
neurologiczny na pedagogikę. To się nazywa neuropedagogika. I ta neuropedagogika stanowi, że nauczanie religii albo czegokolwiek związanego z wartościami przed zakończeniem dojrzewania człowieka, czyli przed wykształceniem się tutaj czołowych płatów mózgowych do końca, gdzie siedzą wartości, jest indoktrynacją. Te dzieci ci kochają Pana Jezusa, bo Pana Jezusa kocha tata, mama i cała rodzina. Ale co, jak i dlaczego, to nie. Oni przają, bo się przają. To jest jedno. Druga rzecz. Naprawdę pozwólcie dzieciom, na to są też techniki, postawić te pytania, które w ich świecie, dla ich okolicy są istotne. Naprawdę w tej grupie, jak Państwo mają 15 dzieci, to te dzieci sobie same te ważne pytania postawią i napiszą. I niech je piszą jak umieją, bo my żyjemy w tym, w pedagogice się mówi, że Polska jest jednym z krajów, może Rzeczpospolita jest jednym z państw, gdzie szkoły pracują w kulturze błędu. Możesz 99% powiedzieć richtig, a za ten 1%, co się nauczyciel pyta, a ty nie umiesz, dostaniesz jedynkę. Alternatywą do podręczników są właśnie między innymi są media, właśnie między innymi książki, jak chociażby o załężu po prostu Ginka, Pierończyka, także czemu to piszesz w ogóle? Teraz wywoły do tablicy. No może jedyny nie zabrał głosu, to żeś powinien się spodziewać. Nie, no tak teraz... Wszyscy już dodali, oprócz tej pani jeszcze. To wszystko, co tu usłyszałem, przepuszczę przez swój filtr. Jako synek urodzony w Familokach, cały to się go dało. Przyszło się do szkoły, akurat był taki moment, gdzie jeszcze my wszyscy go dali. Ale przyszło się już do technikum, do Chorzowa, to tu już trzeba było zacząć mówić. Bo tu już było i więcej przyjezdnych, tych, co mieszkali tu na Akademii, nie wiem, to było internat, w internacie mieszkali. I potem idąc dalej na uczelnię, trudno sobie było powiedzieć cokolwiek po śląsku. I tak się to powoli człowiek zmieniał. Teraz powiedzmy wracam z powrotem. A więc widzę, bardzo jest dużo ciekawych ludzi, którzy chcą coś zrobić, tylko nie ma nawiązania jakiegoś. Nie wiem dlaczego nie ma tu mowy o Makuli. Jak dużo pamiętam, to Makula był zawsze tym, który tutaj godał po Śląsku, wystawiał sztuki po Śląsku, rozbawiał ten cały Śląsk. Nie ma, bo dawno swój teatr śląski. No, dobrze, ale to trzeba powiedzieć, że my go musimy wesprzeć w jakiś sposób. Bo jeżeli on będzie są, to on padnie. Bo to wszystko trzeba pieniędzy. Jak nie ma pieniędzy z zewnątrz, to każdy te 2 zł czyli... Ale w edukacji jest jedna prawda trudna. Wczoraj się nie liczy. Zgoda, ale teraz wracajmy jeszcze do korzeni. Tutaj wszyscy godali do tego czasu, jak był jeden pan, który rozmawiał po francusku, a oni między sobą godali. Bo oni wyjeżdżali dalej jak do pola i do restauracji. No to mogli sobie godać. Ale potem przyszli Niemcy, to ten, kto po niemiecku nie godał, to już nie sztagnął. Już był ten niedopień. I to tak po kolei ludzie widzą, że teraz bez tego nie idzie. Tylko chodzi o to, że trzeba iść do przodu, ale nie zapominać o tym, co było. Nie wiem, wy się Bulamowice przekonają. Jak oni to zrobili? Środowisko. No tak, Enklawa. to zróbmy takie Nie, małe to nie jest Nie tak, ma. nie, To chwilę. jak to nie ma? To jest językowa i kulturowa enklawa. Panowie, po prostu o nich dobrze piszą, a po prostu o szeregu inicjatywach się po prostu nie pisze w mediach. I na Ale tym to jest dobry pomysł. Kto czytał o tym starym klamorze po prostu? Nie. Nikaj nie było napisane po prostu i o tych szeregu imprezach po prostu nie ma. Są tylko po prostu pewne rzeczy wyznaczone, tu masz prawo i do widzenia. I to po prostu tu masz wodza po prostu Ślązaków, za przeproszeniem, jakby to szło powiedzieć w najwyższym skrócie. Po prostu media nie spełniają w ogóle swoich ról. Po prostu jeszcze... Spełniają. Tak. Inaczej nie byś chciał. Nie, chwileczkę. Spełniają inne role niż my po prostu chcieli. To właśnie przeszkadzają. To jest No właśnie o założę, dlatego się do po prostu... Poczekaj, bo ja uważam, że w ramach po prostu całej edukacji to nie jest kwestia samego jedynie przedmiotu. Przecież na sporcie pani się może spytać po prostu, jacy olimpijczycy. Ksiądz może wziąć do kościoła i pokazać... Ale edukacja to nie jest wiedza. Święty był ze Śląska. Ale
ksiądz może wziąć po prostu do kościoła i pokazać, patrzcie, to są tacy święci, a wy po prostu dowiecie się, co to są za święci, skąd oni są, po co oni w ogóle są, z kuli czego. I takich rzeczy po prostu byłoby więcej. Jak są starsi, to można na cmentarz wziąć i nawet różnice kulturowe na cmentarzu pokazać, że tu są piwnice, a tu się inaczej powie po prostu tych samych ludzi. A to już wszystko zależy po prostu od wieku. Nie chcą bajtle po prostu nic robić, to wziąć im jakiś spotkać, by cymbergaja im pokazać jak się go, wtedy ich ciągniemy po prostu, a twój stary tak grał po prostu w szkole czy coś. I to są po prostu tysiące takich pomysłów. Po prostu nauczyciel matematyki może zadać pytanie z Karmańskiego na Fryna. Po prostu jest możliwość zmiany po prostu tekstu zadania domowego. Z Fryny na Karmańskie jadymy rowerem tyle i tyle, ile czasu przyjdzie. Może być kołem, rowerem, gancegal, ale może być Fryna i Karmańskie pojawiły się. A przy okazji po prostu dzieci się zaczynają w domu pytać po prostu o Fryna i Karmańskie. I takie rzeczy po prostu będziemy mieć więcej. Wtedy po prostu Zachodzi jedno niebezpieczeństwo. Wszystko, Jedno. ale każdy nauczyciel może swoje Pan dodać. takich nauczycielach, że on to może zrobić, ale nie wpadł pan na to, że są rodzice, którzy jak on powie, że tak mówią, przyjdzie do tego nauczyciela, powie, że on sobie tego nie życzy. Ale co z tego, że sobie nie życzy, nie, chwileczkę, on musi Że w szkole zrozumieć jedną rzecz, powszechnej, a znam takie przypadki, Tak. oświadczam wam, że to będzie teraz narastać, bo tak się dzieli, jak się dzieli, że przyjdzie rodzic do tego nauczyciela, powie, że on sobie nie życzy, żeby pan zmieniał z polskiego na śląski. ale chwileczkę, ja tylko i wyłącznie stare nazwy dzielnic używam, nic więcej. Dlatego nie na kole, Ja tylko tylko na mówię rowerze. ogólnie o pewnej tendencji, jakie mogą być. Oprócz tego mamy po prostu na przykład na matematyce wydziel tam jakieś bryły, nie? To bierzemy na przykład zamek w Pszczynie czy gdzieś i po prostu dzielimy, ale wiadomo, że to jest zamek w Pszczynie, konstrukcja, a nie, że bierzemy jakiś warszawski i tak dalej. No tak. Takich przykładów jest po prostu Takie rzeczy więcej. jak planimetria i geometria przestrzenna na matematyce robić na przykład brak bryły danego miasta. Tak, oczywiście. Ale takie rzeczy jest po prostu o wiele więcej. Ja pamiętam za Bajtla, po prostu wszyscy my ze Szczernowskiego szli na szpil, bo Gorzawski będzie po prostu pierwszy rozgrad po prostu górników w pierwszej drużynie. Ale Gorzawski po prostu to był po prostu człowiek, który po prostu z nami grał fußball. On ma jakieś 5 lat starszy ode mnie był, nie? Ale my wszyscy po prostu wtedy szli, bo my wiedzieli, że Gorzawski grał w górniku. On był z naszego po prostu dzielnicy w ogóle. I tak o szeregu osób, gdyby się ludzie dowiedzieli, że on stąd jest, po prostu by poszli, że Zimmerman po prostu, wiesz, jest na przykład z Zabrza, to jak ktoś byłby tam w Wiedniu, to też by poszedł, a po wniosek posłuchał. I w ten sposób ci ludzie by się interesowali, a tak te dzieci moim zdaniem są wychowywane do tego, jest to wiedza i wyjeżdżać stąd. Nie masz żadnej dumy po prostu. Jak nauczyciele ci to będą tak robić? Powiedz mi. Każdy nauczyciel jest w stanie to zrobić. Nauczyciel historii jest w stanie to zrobić. Zawsze przebiegała granica. Jest w stanie to zrobić. Zrobi. Każdy nauczyciel jest w Poczekaj, stanie pan to się zrobić jak ręczy, ale chce. pan powiem, że to jest zapisane w prawie oświatowym, że to takie Pan nie zapytał, ani nie pan odpowiedział. No, Mogę powiedzieć. może. Dlaczego ja piszę? A czemu mi pan? Bo muszę powiedzieć, bo inaczej to nie jak. Bo nie słucha, że idziemy do nas. Tak, więc dlaczego piszę? Dlaczego piszę o Zależu, a nie piszę, nie wiem o czym, o Warszawie czy o czym? Bo piszę o tym, co znam. Piszę o tym, jak to wyglądało. Szlak mnie trafia, jak ci mówią, że Zależy, to nie ma ale i nikogo tam nie ma. A nie? No nie wiem, tam jest to... Ja się wyprowadziłem. No. Ale chodzi o to, że to, jeden nie ma wpływu na telewizję, nie ma wpływu na... Przynajmniej chcę zrobić to, co mogę. A mogę pisać, ale nie zabronili. Chyba, że mi tak nie doszło. A ja powiem teraz powiem, co wynika z pana pisania. Ponieważ udało mi się już tam pół roku temu zgodnie z władzami WOM-u katolickiego za pieniądze marszałka, że będę tam prowadził takie spotkania literatura śląska. Pewnie śląska z małej literatury, śląska z wielkiej literatury. Już pana zapraszam na spotkanie z panem Jarczewskim. To jest taka legenda Solidarności, to jest taki rok, który robił dla Steigra. I on napisał książkę po polsku, z polskiego punktu widzenia o górnictwie. I we dwóch przyjdzie, a nauczyciele mają przyjść z uczniami i uczniowie mają potem napisać reportaże, felietony z tego, co się ma ukazać na stronach WOM-u i na stronach projektu. A na koniec tego projektu ci uczniowie mają to czytać
Ale zaprosimy też wszystkie wydawnictwa śląskie, w tym Długosza, żeby ludzie się w ogóle dowiedzieli. Ja potrzebuję potem od Pana biograf, żeby do tych wszystkich szkół województwa śląskiego weszły biogramy, czyli życiorysy ludzi, którzy żyją, a nie stoją ich pomniki, bo to jest najlepiej wieszcza zabłodzić, postawić mu pomnik, a gołębie po nim strają, a ucznie się uczyć nie chcą. Trzeba brać ludzi, którzy żyją. Co do przepisów oświatowych, to jest tak, że każdy nauczyciel ma prawo napisać swój program autorski. Ten program autorski zatwierdza Rada Pedagogiczna w końcu sierpnia. I to się bierze program państwowy i się robi takie modułki odniesienie do siebie. Tak? I każdy rodzic ma prawo poprosić nauczyciela o program, który będzie realizował. Dlaczego? No bo dziecko może zachorować, nie? A w tym czasie musi uczyć. To musi mieć wgląd w to. I tyle, tylko nauczyciele, przede wszystkim jest to nauczycielka i nauczyciele, mają mało czasu. To lepiej, że wezmą sobie podręcznik, klikną w internecie program do tego i lekcja po lekcji, jak się leciało 40 lat temu na podstawie zeszytów kieleckich. W każdym przedmiocie. No, jedna rzecz, jak brzmi najpiękniejszy polski, po polsku poemat przemysłowy? Stoi na stacji lokomotywa. Nie, poczekaj, jak hartować. No nie, bo tak się pytamy o to. Jest akurat prawie 400 lat od czasu, kiedy niejaki Walenty Rozdziejski napisał najpiękniejszy poemat przemysłowy w Europie. Stąd się wzięła ta ulica Rozdziejskiego. I on tam opisuje wszystkie skarby z ziemi śląskiej. Łącznie z perłami, z nóżami perłoródkami. I teraz nauczyciel chemii, fizyki, geografii ma prawo nawiązać do tych wszystkich. Wiecie, że Kochanowski na przykład wcale nie żył z pióra, tylko prał pieniądze z spółki handlującej miedzią? I że ona była bardzo blisko związana tutaj z naszą okolicą? Ja Państwa Tym samym region, Ten region się nie zaczął od Familoków, nie? ja sprowadzę Pana na ziemię. Jest szkoła, w której jest rozszerzony język angielski. W 3. roku nauczania w tej szkole, szkoła jest 3-letnia, pytam się kilkorga uczniów, około 10, przetłumaczcie mi najprostszy zwroty z tytułu piosenki, jest mi Casablanca i nikt nie potrafi tego zrobić. To powiedziałem, że w kiepskiej szkole nie ma sensu uczyć regionalnego. A wy chcecie nauczyć jeszcze, czy dorzucić im do tego angielskiego, niemieckiego i tych wszystkich. Wie pan, był taki jeden szkół, co tutaj od Małej Panwi do Katowice buty stawił. Ale słuchaj, jak przyjmiesz, że chcesz uczyć, a nie dawać ocen, tylko uczyć, to wtedy pozwala to... Ale nie dokończyłem, ponieważ ja jestem człowiekiem rzutkim i mam nieraz głupawe pomysły, to wymyśliłem sobie takie coś, że istnieje program, który nazywa się Młodzież Kąt. No. Pojechałem sobie do Krakowa, zapoznałem się z panami prowadzącymi i się pytam tak, skoro to jest program, który stricte nazywa się Młodzież Kontra, to wykorzystajmy młodzież gimnazjalną i licealną. Moja córka wtedy chodziła do liceum. Zaproponowałem to obydwu dyrektorom obydwu szkół, czyli i gimnazjum, i liceum. Ja za własne pieniądze, własnym samochodem będę dzieciaki woził na ten program Młodzież Kontra, ale potrzebuję, ponieważ dzieci są w okresie pedagogicznym, potrzebuję nauczyciela, żeby z tego były jakieś wnioski. Żaden nauczyciel nie ma czasu, ponieważ to się odbywa w niedzielę. No bo sprawa nie doszła w ogóle do skutku. Nikt nie chciał słyszeć, proszę pana, bo w niedzielę to odpoczywamy, a nie jeździmy po wolno. A więc o czym tu mowa? no ale to jest przykład jednej szkoły. Nie. nie tylko. W klasie angielskiej uzasadnione jest pytanie i to wtedy dyrektor klęczy i płacze. To jest pytanie, dlaczego dzieci nie biorą udziału w debatach oksfordzkich. No, Bo nawet nie wiedzą, co to jest. Nie, ale to jest w internecie, to jest bardzo popularne. Tu też trzeba zacząć od zdobywania aktywnych nauczycieli. od tego trzeba zacząć znaleźć. Aktywność i to jest w Rybniku jest dużo, udało się. Ale wiem, że tu jest mało, ale też są. Skąd wiadomo, że tu jest mało dużo? No bo pytam się, ja tu z domu 3 dziewczyny nauczycielki z Rudy Śląskiej.
udało mi się zdobyć, bo pochodza i Jerzek się pytał. Z Chorzowa na razie godowych nie bardzo są zainteresowani. A w gimnazjum, No nie jest prawda, bo gimnazjum na Chlenie Rzejku? Wszędzie wielu, no nie czasu teraz. Myślę, że to dlatego zamiast, powiem szczerze, zamiast być na takiej debacie, ja bym wszystko bez bycia, wolałbym być kędzie w tej chwili. Spotkać się z aktywnymi ludziami, którzy chcą coś zrobić, a nie że dyskutować. ale uzyskał Pan kilka informacji tutaj. Istotne Pan zapisał. Nie ma żadnego obrazu, ale Ale co? po prostu to jest dyskusja, ciągle dyskusja. A ja, My takie śląskie moje jest moje, a wasze jest wasze. nie, śląskie, tu jest tylko dyskusja, nie wiem czy się zauważyli, tu nie ma, tu nie wza tu postępu jakiegokolwiek. Jak to nie ma postępu? Ale poczekaj, Ja wydaję książki, on robi Działamy to wszystkim wie, to jest Ale nie, Panie Pośle, to niech Pan powie, co by Pan uznał za postęp. postęp, jakby każdy z nas chwycił, ruszył się stąd i zaczął łazić po... Czy Pan chociaż zapisał moje nazwisko? Znam Pana, to nie muszę zrobić. Sprawdził Pan w internecie publikacje, działania, projekty? Pana świetną przeszłość, znów. Ale ona jest obecnie, bo mówię Panu, że do mnie będzie nowa ten A to projekt. nie jest w tym Znaczy, zastrzeżony? Nie jest żartami, ale znów Pan Z tego, co jest wiem- Pan wybitną postacią. Ja nie jestem żadną wybitną postacią, Ale jest tylko Pan- jestem robotny hop. I to też prawda. Bo działał Pan od iluś tam lat, 20 ponad, tu Andrzej działał tak samo od 20, pozostałych Pan słyszę, że działają bardzo dobrze, ale to jest przeszłość. Ja bym chciał, żeby teraz iść krok do przodu. A konkretnie co by było tym krokiem? Ja może powiem. Nie, chwileczkę, to zostaw. Nie, ale chodzi o to działalność do przodu i tak. Konkretnie co? Proszę jedną rzecz sobie wyobrazić, że ja jestem emerytem górniczym. No. Pracowałem w kopalni 50 lat z ratownictwem, bo tak to by tego nie było, 30 parę było, a z ratownictwem widzieliśmy. I w wieku prawie, że 70 lat zacząłem się dopiero zastanawiać nad tym, gdzie ja mieszkam, jak ja tu mieszkam, co jest i jakbym doszedł do tych... A dzieci chcecie do tego czymś? Proszę? Dzieci na razie zostawiłem. Jakże doszedł do tego, co tu jest, co tu zostało już przysypane tą ziemią niewiedzy, to zacząłem to dopiero odkręcać. I teraz proszę sobie wyobrazić człowieka, który całe życie raporty pisał, mógł książkę napisać. Chyba jak go się musiał męczyć. A Pan mówił, że nic nie robi. Ale nie chodzi o to, ale kurczę, Panie, jak Pan jest, nie chodzi o Pana, ale chodzi o to, że świetnie, że Pan przyszedł, że to są działacze. A nie chodzi o coś innego. Jak nie wiemy o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Tak, Pan zaczął tu dyskusję, że pomoc. Powiem tak, dajcie mi pieniądze, a zrobię edukację regionalną na całym Śląsku. Nie zrobił. Zrobię. Ja bym powiedział coś takiego, jak domy pieniądze i ta pieniądze będą, to ta edukacja zrobi. Nie, bo założenia są błędne. Zróbcie taki program, który próbowała zrobić mniejszość niemiecka, a nie dała rady, chociaż ma pieniądze. Dlaczego ma pieniądze? Chociaż ma pieniądze. Wiesz, ale chcieli udowodnić Wyższe Województwa Opolskiego nad województwem śląskim i zrobili taką dużą konferencję w Bibliotece Śląskiej pod tytułem Język niemiecki na Górnym Śląsku, stracona szansa. Ja rozmawiałem z moimi uczniami takimi 35-40 lat, którzy naprawdę dzięki temu niemieckiemu skończyli różnego rodzaju studia, w tym żadne humanistyczne. Tylko bardzo dobrze żyją po tych studiach i mają swoje firmy. To oni mi wiesz co powiedzieli? Teraz to niech oni się w życiu pocałują, bo my im nie powiemy jak to się robiło, tak jak oni nam nie powiedzieli jak dostać większość stypendium. Zróbcie po prostu galerię młodych ludzi, 30-40 lat, którzy są z Śląska i to co ostatnio tutaj mówię, są przeciwko temu mitowi promowanemu przez pana Kuca, że Śląsko jest dupa, że to są ludzie, którzy naprawdę mają pieniądze i mogą pomóc. A czemu nie pomagają? To już jest inne pytanie. Moim zdaniem, bo nie da się ich przekonać nieczytelnymi celami i słabymi fundamentami. Swoją drogą, jeżeli chodzi o Chorzów, to Marek Kopel jest moim kolegą z katechezy. I to się bierze też z domu pewne nastawienie. Ale ja chcę... Natomiast moment, bo ja chcę odpowiedzieć. Gdyby się nie zaczęło w ogóle rozmawiać, to po pierwsze byś nie ruszył tematu, a gdybyśmy nie ruszyłbyś, bo gdybyśmy nie zaczęli, bo nie byłoby tematu, bo nie zaczęliśmy. Natomiast my tutaj kontynuujemy i sprzedajemy tysiące po prostu sposobów, od razu w jakiś sposób to mniej więcej można zrobić. To jest wymiana po prostu informacji, której po prostu nigdzie nie ma, poza tutaj, tym środowiskiem.
Bo natomiast ty twierdzi, że po prostu tych ludzi jest bardzo mało. Ja był w tym WOM-ie, tam było ze 160 po prostu osób, które były zainteresowane. Tylko tych ludzi trzeba było wziąć, po prostu spisać i z nimi po prostu zacząć po prostu współpracę. Ale właśnie my to zrobili. My to zrobili właśnie. Ale nie byłeś w WOM-ie, a więc tyś tego nie zrobił. Tyś Jak to? negował przed chwilą. Poczekaj, tyś przed chwilą negował, ale odwiodłem w WOM-ie w Katowicach. Po prostu Ale to jest... na tej konferencji było 106 osób. Ale dobrze, to powiedzmy do końca, co zacząłeś mówić. Edukacja regionalna w województwie śląskim jest zawłaszczona. Nie, Jest zawłaszczona politycznie, gospodarczo i finansowo. Proszę spróbować z zewnątrz dostać pieniądze, poważniejsze pieniądze na jakikolwiek projekt regionalny, nie odpowiadający temu, jak rozdane są kary. I tu chodzi o to, pieniądze. I tych pieniędzy z Urzędu Marszałkowskiego no, przy określonych warunkach, przy takich jak istnienia, no nie wszyscy dostają i tyle. Wystarczy spojrzeć, jakie projekty, potem spójrzcie na to, kto z kim jest żeniaty, kto w jakiej redakcji robi, kto jest redaktorem naczelnym redakcji, a kto kierownikiem literackim takiego, siamtego i owego. Oni nigdy nie mają czasu. Wiecie, ile kosztuje godzina z pisarzem, jeżeli się chce śląskiego pisarza zaprosić z znanych? 300 dodajmy nim. No, powie ci 500 zł, inaczej nie przyjada. No, ale wiecie, Ja pewnej aktorce zaproponował czytanie Tak, ale to jest ten sam pisarz, i powiedziała, że za pewne pieniądze nawet z domu nie wychodzi. na napisanie książki, nie na napisaną książkę. I to jest ten sam malarz, co dostaje z urzędu pieniądze na namalowanie obrazu. Ale często wodą telewizja, prasa, radio i pieniądze na to wszystko. Ale to znaczy, że to jest bardzo dobry towar. Teraz to trzeba sprzedać. My żyjemy w zasadzie w takim środowisku, gdzie po prostu buduje się deteczka, które się sypie, tutaj się po prostu daje komuś obraz namalować, stadion się buduje już 20, no wydaje się nie, chyba z 10 lat się po prostu buduje. Ale po prostu ciągle żyjemy po prostu w takim środowisku, że ta uczciwość nie jest po prostu nagradzana. Nie, o Polakach się goda, że są złodzieje, a u nas jeszcze lepiej to idzie. Jeszcze lepiej to idzie, bo jak się po prostu by tak wzięło po prostu te wszystkie sejmikowe po prostu inicjatywy społeczne, no po prostu to dużo po prostu tam było bardzo dużo zła. Nawet ostatnio wyciekli po prostu dyrektora Opery Śląskiej, nie? Nie wyciekli go tylko, bo opera nadal chodzi, tylko jeśli to świat, że opera nie gra, opera nadal gra, bo jeszcze remontu nie zaczęła. Dobrze, ale Oni go chcą skończyć, żeby ludzie nie przyszli, to powiedzieli, że ten, no bo on jest nadal artystyczny, a zastępca został tym od budowy, tylko nie wiem, czy ta budowa się zaczęła. Ale To takie, każdy inżynier powie, Ale potem pan Hercik w ogólnopolskiej telewizji powie, że nie ma sztuki, bo gość nie brał udziału w żadnym konkursie organizowanym przez urząd. No, nie może być rozpatrywany jako artysta. Ale ja mam jedna rzecz. My mamy cały czas tutaj taką sprawę. Są ludzie, którzy dadzą się jak tego włosy ogolić, dadzą wziąć, byle sięgnąć gdzieś i dostawać za to kasę. I potem oni są procesjonowani, oni dla Śląska, i tak dalej. I tak było zawsze, od czasów komuny po dzień dzisiejszy. Ludzie, którzy coś robią i którzy rzeczywiście cisną ten wózek z tymi kartoflami, czy z tym wąglem do przodku, są i będą cały czas ubijani. No to nie ma czasu chodzić za podróżami. Bo nie ma czasu Ja przykład jest pan Makula. Przeszło nazwisko już padło. Pan Pierończyk tu dobrze podkreślił. Został pozostawiony sam sobie. Nie został pozostawiony sam. W październiku 7, 8. nie został pozostawiony są sobie. Pan Makula, całe się śledziło i proszę nie demonizować pana Makuly. Pan Makula dużo dobrego zrobił, bardzo dużo dobrego zrobił, ale też swojego słowo i biedy nie klepie. To jest pierwsza Ale co to jest za postawa? Mnóstwo ludzi Tu pan Szczęcki podkreślił, że trzeba pan Szczyna podkreśla, że tą tradycję i tą teraźniejszości od osób oddolnych. No został skrytykowany tym Ale kto powiedział, że nie oddolny? Dobra, panowie, będziemy już tak jako powoli. twórca trzeba ujrzeć, żeby być wygodny. Taka jest zasada. Ja wstanę ważny komunikat. Ale tutaj pan Porboku zadał pytanie konkretnie
Jakie W każdym kroki? razie, jeżeli Ale ja tylko komunikat. to chciałbym powiedzieć jedno zdanie. My musimy wyjść. 7 i 8 jest otwarty Teatr Górnośląski w Łagiewnikach. Jak ktoś nie wie, to wytłumaczę. Jest to w budynku Starego Domu Kultury Huty Zygmunt, który został pozostawiony po sobie, bo jest w Łagiewnikach i tak dalej. Także tam będzie uroczyste otwarcie w 2 dni. U pana Makuli, ponieważ nie dostał żadnych po prostu dotacji większych, trzeba wykupić. Dotacje wykańczają przedmiot dotowany. Także rozleniwiają wykańczają. Ja mam tylko taki komunikat. Od godziny 19 rozpoczęło się spotkanie pod tytułem Endecja w Katowicach. Narodowa demokracja. Tylko ja muszę tam pojechać, żeby się dowiedzieć, czy to dotyczy narodu śląskiego, skoro odbyła się Katowicach, czy narodu polskiego. A może po prostu wszystkich, no bo ja Wszystkie narody. muszę się dowiedzieć. Dlatego to dotyczy tego Mówiło się ani o wodzie, ani o polityce. A nie powiedziałem o polityce, ale muszę coś powiedzieć. Dzięki najserdeczniej wszystkim. Wszystkim, którzy przyszli, ale Zapraszam na następne za miesiąc, które będzie w jakiś sposób. Jeżeli ktoś z kimś chciałby zawrzeć bliższy kontakt celem, i ja mówię, no współpracy, wspomożenia, no to jak najbardziej. Jeden wniosek, co mam do tego rozmowy, to pewnie, że trzeba go... Chyba nic nie Masz, Sędzibir, masz tego... Nauczyć się można przyjść na czy po francusku to jest Głębny temat. Dziękuję wszystkim. Słuchaj, co to znaczy Dotyczący innowacji. Nie wiem, czy pan wie, że znaleziono kiedyś skarbinkę, dziecko, Dokładnie jest. dziecko nie umiało mówić. I to dziecko, jak osiągnęło sobie nie nauczyło. Ale to jest dzieci się jest taka postać, działka z porębu. no tak, ale o którym naprawdę widziałem, że w Kiplingu księżniczę dżungli. Ale ten jego teraz a to jest wszystko, takie postaci, powiedzmy sobie literatury niemieckiej języcznej, to jest takie